1480 İstanbul. Fatih Sultan Mehmet, İslam'ın kurallarını hiçe sayarak yüzünün portresini yaptırdı. Hem de Venedikli bir Hristiyan ressam Gentile Bellini'ye. Bu sadece bir tablo değildi. Doğu ile Batı arasındaki kültürlerin çarpıcı bir buluşmasıydı. Fatih'in bu cesur adımı sarayda büyük bir rahatsızlık yarattı. Peki Konstantinopolis'in Fatihi neden böyle bir risk aldı? Neden Batı'ya olan hayranlığını bu kadar açıkça gösterdi? Bu belgeselde Fatih'in portresinin ardındaki sırları, Gentile Bellini'nin İstanbul günlerini ve bu olayın Osmanlı sanatındaki etkilerini keşfedeceğiz. Hazırsanız tarih sahnesine adım atalım. Fatih Sultan Mehmet sıradan bir padişah değildi. Antik Yunan yazarlarını okuyor, Ortodoks din adamlarıyla sohbet ediyor ve Hristiyan relikleri topluyordu. İsa'nın doğduğu taş, İşaya'nın saçı ve sakalı gibi. Ancak tüm bunlar ulemanın gözünde bir akıl karışıklığıydı. Ama asıl şok 1480'de geldi. Fatih yüzünün portresini yaptırmaya karar verdi. İslam'da insan tasviri yapmak, özellikle bir padişahın portresini çizdirmek büyük bir tabuydu. Üstelik bu işi bir kafire, Venedikli ressam Gentile Bellini'ye emanet etti. 1479'da Venedik'le barış anlaşması imzalayan Fatih bir Türk heyetine talimat verdi. Venedik'ten portre yapmayı bilen iyi bir ressam gönderilmeliydi. Bellini bu görev için seçildi ve 1479'un Eylül'ünde İstanbul'a geldi. Bellini İstanbul'a gelir gelmez çalışmaya başladı. İlk olarak madalyonlar yaptı. Bellini desenleri çizdi, Bellano dökümleri gerçekleştirdi. Bunlardan günümüze 15 kalıp ulaştı. Madalyonlarda Fatih'in erdemleri Latince yazılmıştı. Mehmet Osmanlı Sultanı, Türklerin imparatoru, savaşta bir yıldırım gibi halkları ve şehirleri mağlup etti. Floransa'da Lorenzo de Medici'nin siparişiyle yapılan bir madalyonda ise Fatih, Atlantika tarzda bir savaş arabasında zincire vurulmuş 3 kadın, Yunanistan, Trabzon ve Asya ile tasvir edildi. Bellini'nin asıl şaheseri Londra'daki National Gallery'de bulunan Fatih portresi oldu. 25 Kasım 1480'de tamamlanan bu tablo sultanı büyük bir beyaz sarıkla, kahverengi kürk etol ve kırmızı kaftanla gösteriyor. Mermer bir kemer altında 7 taçla çevrelenmiş figür Osmanlı'nın cihan hakimiyetini simgeliyor. 2 kıta, 2 deniz, Karadeniz ve Akdeniz. Tablo Fatihi, Victor Orbis yani Cihan Fatihi olarak anıyor. Bellini 16 ay boyunca Osmanlı Sarayı'nda sadece portreyle sınırlı kalmadı. Sokaklarda Yeniçerileri, Yunan kadınlarını ve Arnavutları çizdi. Bu çizimler ülkesine döndüğünde Batı'da Türk modelleri olarak kullanıldı. Örneğin Siena Katedrali'ndeki Piccolomini Kütüphanesi'nin fresklerinde ve Bellini kardeşlerin Aziz Marcos'un İskenderiye Vaazı adlı eserinde İstanbul'da çizilen figürler ilham kaynağı oldu. Osmanlı'da da Bellini'nin etkisi görüldü. Sinan Bey'e sipariş edilen bir gülü koklayan 2. Mehmet minyatürü Bellini'nin portresinden izler taşır. Sarık ve yüz hatları Bellini'den kopyalanmış ancak giysilerin kıvrımları Batı tarzında işlenmiştir. Fatih adeta sarayındaki sanatçılara Bellini'yi geçin dercesine bir sınav koymuştu. Bu onun kültürleri birleştirme tutkusunun bir yansımasıydı. Fatih'in sanata olan tutkusu hayatı boyunca çevresindeki tutucuları rahatsız etti. Çocukken yaptığı çizimler bile Topkapı Sarayı kütüphanesinde saklanıyor. Ancak 1481'de belki de zehirlenerek öldüğünde oğlu 2. Bayezid babasının İtalyan tablolarını kapalı çarşıda sattırdı. Bellini'nin portresi Venedikli tüccarlar tarafından satın alınarak Venedik'e geri döndü. Yine de bu tablo Osmanlı'da portre geleneğinin temelini attı. Fatih'in Bellini ile yakınlığı sarayda eleştirildi ve bir Müslüman hükümdarın bir gayrimüslimle bu kadar yakın olması yasaklandı. Ama Fatih bu eleştirilerden memnun olurdu. Çünkü Bellini sayesinde Büyük İskender gibi anılmayı başarmıştı. Fatih Sultan Mehmet'in Gentile Bellini'ye yaptırdığı portre sadece bir resim değildi. Doğu ile Batı'yı birleştiren bir köprüydü. Bu cesur adım Osmanlı sanatını ve Batı'nın Türk algısını değiştirdi. Peki Fatih'in kültürleri birleştirme tutkusu onun mirasını nasıl etkiledi? Sizce bu portre bir padişahın vizyonunu mu yoksa bir tabuyu yıkışını mı temsil ediyor?